Haimena ze hegî ma i, a zi Awang Riame zai namai keramkeu zie 10 kum 2022 ntak mai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. Pakistan gu Prime Minister Imran Khan ze Pakistan gene rezie tei zai kaheguangbe tâtewbe Pakistan gu Prime Minister pung ze bambe peu Imran Khan ze lupat ni lei ze sa lei. Kaheguangbe tâ zai rezie teibe tâtew ze bambe peu Pakistan gu Prime Minister Imran Khan ne chuna Pakistan gu Prime Minister pung ta di ze kachibe kelang dai gu de lei ze kacheu lei. Zai ma nsapaume ne sa ze Pakistan ge Prime Minister hangge ndaikie ze kelang gai ze bamme ze Pakistan ge kum mengeu penui gu terms bam ze mi du aize complete pungtui gai me lei ze kacheu lei. Zai the combined oppositionme ne Pakistan gu Prime Minister tew dai rabe peu zi ranggaibe tak ge Shehbaz Sharif kacheube peu chuna Pakistan ge President of Pakistan Muslim League Nawaz, PML-N pung ze bambe peu ze namai hezie 10 kum 2022 keramkeu ntak mai ge kelang gai dai gu lei ze the combined oppositionme ne sa lei. Zai Shehbaz Sharif kacheube peu ne sa ze pechu du du kesabe pei mak ze kagene mak ta leine ngai kam ni ze anui hesua lung hang dai ra hangge ning ke lei ze kacheu lei. Zai Shehbaz Sharif kacheube peu ne Imran Khan ze sa nda gai ze pechu du du mâ du revenge du mikum du rui mak ku lei. Zai pechu du du gebangme lang gai mak ku lei. Anui haimena dise i ze bam dai gu lei ze voting result pep lo ge pa ne rang gai de lei. Zai aize Imran Khan du ze Pakistan gu Prime Minister tew ra hangge kum 2018 kum ge pechu ze kaikau de lei. Zai kum 2022 mai ge pechu ze luto dai ni de lei. Pa ne Pakistan gu Prime Minister pung gaibe ze kum medai pung gai de lei. Zai Assam Rifleme ne Mizoram Champhai kacheube ge Indiame nai Myanmarme gu border tai gene sipaime gu gimi kero ramme, zai sipaime gu dress ramme, zai power bank, zai charger, zai bomb ramme, grenade bomb ramme nimpat de lei ze sa lei. Zai Assam Rifleme gu Teokawn kacheube Mizoram Champhai ge chi hênamkiame bau ze tui ra wang dege penui gu bag sau gai lu ze chi pekau ramme pak ti de lei, kagene penui gu bag lung gene gimi zai penui gu dress ramme, power bank zai penui gu grenade bomb ramme du ngaudau lei ze Assam Rifleme ne sa lei. Zai Assam ge mina hangkatpeu ziemmena siabe kau criminal kau gimi ramme zua perobe peu ze Assam Rifleme ne Nagaon District, Assam ge nzenai keramkeu hezie 9 kum 2022 hegî tingmuî hi gene kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai kapchat nibe peu zi ma nsapaume ne ranggaibe ge Samsul Haque ze kacheu lei. Zai aize keraibe ting ge du Assam ge Samsul Haque kacheube peu ne peki tai ge bambe peu ki gu mâ hega beibe ziegene policeme ne pechu lokat ka nimai kau de lei ze kacheu lei. Zai Samsul Haque kacheube peu kebang ge custody gene pak ra kabeibe gene Assam policeme nai Assam Rifleme ne pechu ze kapchat ni de lei ze kacheu lei. Ma nsapaube ge pau maube zai pau suaibe bam zai na nangnui haimena ne lun gai ra hangge kiam gai de lei, zai nangnui seube ge seuwang chang lakbe bam zai na comments tew gai lau. Aigene namai gu Zeme News ma nsa hegî gu luai gai de lei. Haimena ze misuibe Palm Sunday de lei.